thuanc riu e. Kabam kathuina khou, phuamling guayna khou hei sei tuang tingmik hei, phuamling tuang gaanvpouc ta chakhwang swloumei, kalum thayloumei, kalumloumei tuang tingmik swna, phuamling gay thang rui takei bammei tuang tingmik the. Heina ramh mak thow kummei tuang church na sei hei Pastor Day na twna mak nai, Leader Day tw sa bammei tuang phuamling ni nai e. Kalam thu pastor na ta thuanc kulou bammei, pastor na ta kahuat chaklou bammei hei, phuamlingmei tuang leaders nunc baihmei guay thu kaniw ta thu kumna kahuat chaklou mak nina cho. Kaniw khang ni days baina nai the thu, nuh e tei aniu hei church gaymei khou zaumei ganv khou Leaders Day twmei aniu kahow mak e. Thok thok kummei ni Men Days, Women Days, ramei tei tabui tuang Youth Days, mpeyna Children Days baina nai bam khwan e. Tiki common swna sei aniu leaders guay tei thu thuancloumei tuang, chakhwang swloumei tuang tingmik hei makpui zaeng khou rui thok kummei tuang church thu Leaders Day twmei ni kum sa bammei nai the. Kumna sei hei Pastor Day ramei tei Leaders Day tw bammei ganv sa tuang motive rui thu gift ni kaipat tiimei taran aniu guay meic gay ni kakhan e na. Days aniu sei nga bammei hei nang tuang kaipat khang ram e. Tabui nungc sini kaipat khang rui sei Pastor Day sw bam tu e. Kumna Pastor Day hei thu gift khang rammei de, Leaders Day hei gift khang rammei de nzianmei nunc guay. Tiki ta kadai swna sei sw bammei tu cho the, kakhang kalumloumei tuang tingmik. Nunc guay nang kai kani nang kalum bam kan de, nang zi nang zang khou kalum bam kan de, pastor khang, leader guay khang. Kummei tiki sei meic guayna mass swna congregation guang kariu lana khwan khat ta swna sei thu huayneyloumei tuang tingmik. Leaders nunc guay khang gaanvpouc khang sw khou twmei tei tammei de tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei tingkum khou kata thuanc kulou guaymei tuang tingmik, kahuat chakloumei tuang tingmik. Pastor rui simei tuang azu, guang tang bammei katuang shortcoming mpeyna nai bam nuh de, katuang leadership rui very weak, mpeyna khan swan bam nuh de. Kum bam sini hei guay tei tei zauc samlou lana asei tuang tingmik khou thu nang ta thuanc ku ding the, nang laa kan ding the, nang ryanra kan ding the, nang taanc sui o de, hei khang suang buna taanc sui bam o de, huayneyloumei tuang tingmik, kakhang pumtan neyloumei tuang tingmik e tuang e. Kummei zaeng khou rui sei tuang tingmik khou ai meic guayna khou salou nimei thu, phuamling akhat, amei na society khat, nang tuang kaikhunc khou aniu hei rih mpeyna adaw ta lungc bammei tuang bam the. Ramei tei nang tuang target akhat naina lungc bam tuang bam aganv sei rana the. Nang tuang mission akhat naina mi tei guang tang khang tam mat ta bammei rana the. Mi khou hei nang ai aniu meic guayna baanv guang lana ta guay di the. Aniu rih ngam puni e. Tiki nang tuang pastor na ta nang ganlou e the, nang tuang leaders na ta ganlou e the, tabui nungc si nang tuang phuamling na gay thau ni tu ram e. Nang tuang pastor swan diki, deacon nunc swan diki twna kaniw khang rang ram khat sini huayney nkhavlou ma, nang tuang encouragement swlou ma, twna kaniw rana ta ganlou e the, nang rih ngammei tuang panty kalum ni tu ram e tuang. Nang tuang phuamling na tamna bammei target, nang tuang mission ta tabui nungc si success sw ni tu ram e tuang e. Kum zaeng khou sei hei Israelmei tuang panty khou rui na aniu khang spiritual lesson tabui tuang laatow ngam puni cho, mei ni meic gayna zauc khou tuang e. Exodus 17 tuang 8 khou rui na 16 khou pa kei the. Mi khou tei Israelite and the Amalekite, Israelmei nunc le Amalekitemei rih sw kamei aniu tuang how puni. Kum zaeng khou asei hei mi tuang rih khou tei rui na aniu example gaymei, para gaymei, lesson gaymei la nim kiu, Aaron le Hur twna sa e. Aaron ramei tei Hur tuang panty khou aniu khang tabui tuang para sei la khou cho tuang e. Mi khou tei sei Pastor Day khou nang tuang suaimei, atuang suaimei, atuang guang tang makmei azuhna khou tei nang how pat the tuang e sei hei. Amalekitemei le Israelmei hei kang nei khou tei rih sw kamei how e, Rephidim khou. Amalekite samei thow cho tw tiki, descendant of Amalek. Amalekmei, ramei thei taw hei Amalek twna samei pu tuang kikta nunc the twna sa e. Amalek hei thow cho tw tiki, grandson of Esau. Esau tuang tow nunc the twna sa e, Amalekitemei nunc guay hei. Kumna kaniw hei, mi bam khou tei taw hei Rephidim khou, two groups of people were fighting. Maansei kang kanei reymei khou tei rih sw the twna sa e. Reyliangmei tuang group tei rui na the Israelites, Israelmei nunc the. Mi niw hei the people with the Lord. Ravguangc khiu zaeng lana, Ravguangc rui nkhavlouna, Ravguangc rui chwnmei khou than lana, Ravguangc rui ningmei khou tatna tana bammei, rih swna bammei tuang kang khat. Israelmei nunc the tw e reyliangmei khou. Ravguangc rui kazauhloumei tuang phuam khat, mei ta kang kang khat nai. The others group, baihmei tuang group rui tu kum bo, Amalekite. Israelmei rui na Ravguangc kazauhlouna, Ravguangc chwn thanna rih ta gu bammei Amalekmei maansei tuang group khat nai tei re. Ravguangc khou nganglou makna, Ravguangc khou kachwn than makna, kaniw tuang pumtan khou rui, aniu tuang khulai gay de, aniu pumtan nai de, twna rih sw gu bammei tuang kang khat Amalekmei nai e twna sa. Kumna kaniw guay ta hei Rephidim khou guang tang the, Israel nunc guay rui na Egypt khou rui na Kanan kandih, Exodus tingkum 40 ta bammei tuang changkang tei mi hei pa bammei tuang luan the. Kaniw guay rui na Mount Sinai tang mak khou, kaniw guay zipui swna nkhamh liangmei tuang Mount Sinai tang makpui hu khou kaniw tuang stopping place khanloumei tuang bam the twna sa e. Kumna mi tuang bam khou hei aniu pa kei thei, Moses rui na mpeyna kamei phay sui kamei khat laatow kamei how e. Mi phay tina phay sui kamei kani thow rui cho zauc kei tiki, kamei nunc, kamei rui nduang kummei Israelmei nunc guay, public guay ram si khou rui Moses khoutei kamei phay sui kan tuang e. Khoutei kamei Israelmei nunc rui na ndap tari rui na, dui mak rui na, dui tari lana, tabui tuang mpeyna Moses di hei nsu nraumei, ntian nzauna swmei, mamamei, kalakmei, Moses di hei mi tuang pressure hei guangmei ganv khou, Moses mei khoutei kamei Ravguangc tuang latliammei tualoumei khat nai kan tuang e. Ravguangc rui na tha Moses ta ntauh tei dui parou twna sa tiu twna sa e. Kummei tiki Moses tei kamei tension padik kummei ganv khou Israelmei nunc guay tuang pressure thuanc kuloumei phaan khou Moses aniu guay ta tingkum 40 hei zu Egypt khou rui na Kanan kandih sei hei Mount Sinai guang tang kun the, nang ta thuanc ku ding thi de, nang mpeyna lak kan the, nang ryanra kan the, nang tu khang zang khang ma, tu khang zang khang nang kakhatlou makna, aniu ti hei Kanan kandih nduang tang khou rui nang mpeyna ryanra kan ding thi de twna Moses ti hei, Moses ti hei tina encourage loumei, thuanc kuloumei tuang lat sa bammei thei, Moses mi khoutei Horeb ching khou ntauh put ta kagit lamei tuang khwan e ni ning ai tho. Kummei tiki maansei guay rui nang kummei tuang leader aniu ta zaylou thay mak ki tabui tuang hei kummei tuang ram kiang khou zay guanglou bam tuang, Israel lam dui tarina ndauhmei tuang ganv khou, padik guangmei ganv khou mi tuang latkaeng hei Moses ta kaniw samei ganv khou Moses na ntauh ta tei katham tina kagit tina dui tu pat the. Kummei tiki mi khoutei Moses phay suimei kamei laatow kan tuang e ti tuang e. Zianmei nunc guay sei, nang tuang leader sei, pastor de swna bam kha, nang tuang pastor tuang ryanramei, nang tuang deacon tuang ryanramei, ni nang tuang president tuang ryanramei, aniu hei guay ti chaklou mak ta simei twn tina phu lana khut lana aniu sa bammei tuang public sw bam khwan ni tho. Nang tuang leader gay hak bam sini kamei maansei de, kamei ni nap tumei de, kamei zai pum zan pum naimei de, kata nang tina phay suimei khou nang tikeylou kan e ti tuang e. Nang tuang leaders ta encourage swlou o, nang tuang pastor ta chakhwang swlou o, tina kalung tithaulou o, kalung ti tangkhilou o, kalung tipuamlou o. Mi hei aniu tuang, aniu public guay tuang thau e ti tuang e. Kumna Rephidim khou two groups klau sa kan the, Ravguangc mei le katuang own strength khou rina rih sw kunmei. Mi nei khou tei zauc kaimei ganv khou thow tei rih ngam kan cho zauc khou, who won the fight? The Israelites. Ravguangc rui kazauhloumei, Ravguangc tuang maansei nunc tei, Israelmei nunc guay tei aniu mi khou hei rih ngam kan e twmei aniu guay how e. Tabui zaeng Israelmei nunc guay ta rih ngam kan tuang, ram baihmei ram e. Kummei tiki Ravguangc tuang bangc pu Moses na tut makna huayney tuang paan khou rui, huayney kamei paan khou rui, Amalekmei ta Israelmei nunc guay ta rih ngam kan tuang e twna sa. Mi tuang point khou tei ai sei meic guay ni khou ai salou nimei, Moses rui na chingtuan thangc ku lana katuang builuang staff na sa e. Kamei ta pei se Moses tei builuang si bammei, mi tuang builuang tei mpeyna kha kagun naimei, Ravguangc tuang pumtan kazauhmei tuang builuang e de. Kumna sei Moses rui na, Moses rui na Joshua ta thu Amalekmei nunc guay le rih sw khang diulou kan the. Kamei rui ching but kau thangc ku lana, kabaanc hang ku lana ching but khou tei kalum khwan the. Kalum bam sang, kamei kabaanc hang ku lana kabaanc tei kau bam sang thu, Israelmei nunc guay Amalekmei ta kaniw rih athung guna ngam gu re twna sa e. Kummei tiki kabaanc suan kai ta rap the, kabaanc tei louna kai ta rap the, Amalekmei nunc guay, Israelmei nunc guay tei rih athung gu tiam gu tiam bammei. Ntaw aniu pa bammei tuang passage khou ta sei, aniu tuang passage khou zauc tei how kan the. Exodus 17 tuang 8 khou rui 6 phau tei aniu pa kai thiu khou tei how kan e. Kumna ntaw hei Moses na, Moses rui kabaanc hamh thauna kalum bam san tho, Israelmei nunc guay hei rih ngam gu de twna sa e. Rih athung gu de Amalekmei ta. Verse 11 khou zauc tei how kan e. Exodus 17 tuang 11 khou. Tiki Moses rui kabaanc hei lou kai ta rap tu kan ni the. Kamei ni maansei timei tho. 24 hours kamei kumna hamh ding bam ngam mak khe na, kabaanc anang the na. Kabaanc hei lou na kai da ram, Amalekmei nunc guay, Israelmei nunc guay ti hei athung guna swluai gu ta tiam tiam e ti sa e. Kum bammei ganv khou, taw hei, Aaron khatni Hur, Moses ti hei zauclou lana, kakhang hei taw pu rui na khwanlou the kamei dungpui bam khang. Kumna dungpui bam kasiamhlou lana, nzat mbai tei Aaron le Hur rui na Moses tei kabaanc suan keymei ganv khou, kabaanc hei kazanc mak keymei ganv khou, kanei rui puanc khalou lana, Israelmei nunc guay rui na Amalekmei ta rih athung ngam mak san, kanei ti puanc khalou tina, charynmei Ravguangc rui taanv dai talouna, Moses kabaanc suan key sini, Aaron le Hur rui na kata puanc khalou tina, kaniw rih ti ngam kamei how e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sa hei, Moses rui Ravguangc tuang taanv dai talou kamei ta tei, kamei rui mi tuang bam tei ningtow tan tanna bam khang, Ravguangc hei rih ngammeipu e, Ravguangc hei atuang chuang phey ding e de, Ravguangc kazauh mak thu ai ngammei tu ra mak ding e de, Ravguangc rui atang khaloumei paan khou rui, khatni Aaron le Hur, kanei rui abaanc puanc khalouna, asei hei Ravguangc rui nang khaloumei bam khou Israelmei nunc rui na Amalekmei nunc guay ti hei rih ngam kan tuang the. Ravchapbang akhat mi bam khou tei kasiamh thau lana kazanc khang Jehovah Nissi, Jehovah Nissi, samei kabaanc ta, The Lord is my banner. Ringhpouc hei atuang chuang phey e. Ravguangc rui kazauhna, Ravguangc rui atang khalouna mi tuang rih hei ngam tuang the twna sei. Moses rui na mi tuang bam tei commemorate swna altar ravcha kasiamhlou kan e twna sei. Kumzaeng khou sei, mi tuang para khou ai pa keymei khou Rephidim khou Amalekmei le Israelmei nunc guay rui na rih sw lana, Israelmei nunc rui na Amalekmei nunc ta kum tuang thiak rui ngam kan tuang cho, tabui zaeng rui ngam kan tuang cho tw tiki, Moses karana rui huayney paan ni na, nguay kamei huayneymei tei tu priority akhat rey liangmei tuang first important akhat the. Kummei tiki huayneymei tang tei Israelmei nunc guay ta kamei rih ngam, Amalekmei ta kamei rih ngammei hei Aaron le Hur rui na kati hei kabaanc puanc khalouna, Ravguangc tuang pumtan laa lana, kamei ta kata tii suan key makna, maansei timei thu, zei pumc zan pumc timei thu, Moses hei kabaanc suan keyna, ngam kazanc mak keymei ganv khou, kanei rui puanc khalou tina, asei mi tuang rih ti ngam kan tuang e ti tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay asei hei, aniu ding khou sei nkingna bammei ding khou, zaucna bam gaymei ding khou, Aaron ramei thei, Hur tuang kheiliak tu thow khou nai bo. Nang sei, nang tuang pastor khang Hur le Aaron sw bam dai. Nang tuang leader nunc khang nang Aaron le Hur tuang characters mi tuang kheiliak ti naina bam dai. Moses kamei leader si ki karana kamei kalum bam kan diu. Tulou e thei tabui nunc sini, Israelmei nunc guay Amalekmei ni ngammei tu ramei si tuang e. Moses aniu tuang leader hei maansei de. Kamei zei pumc zan pumc de, kamei nsuan key the. Anei katang khalou ni the twna, Aaron le Hur rui na kabaanc ti puanc khalouna, Ravguangc khiu zaeng laa lana, Amalekmei guay ta swmut gun mak san kata puanc khalou twna, mi tuang rih ti ngam kan tuang e ti tuang e. Kumzaeng khou sei meic guay ni khou salou nimei thu, church twmei hei ganv khat na rui kum tuang pastor hei administration thay sing sing bam nuh e, doctorate lui bam nuh e. Kummei tiki sei aniu khou salou nimei thu, ganv khat na rui na mi tuang phuamling khou tei, ramh guayna khou ngam khou tw tei ngam ni tu ramei ti tuang e. Phuamling khat meic gayna chwn kariu lana, aniu Ravguangc khiu zaeng laa lana, Ravguangc kut gutmei ganv khou rui, nang tuang church tei rih ngammei tuang church sw puni, zauhkauhmei tuang church sw puni. Aniu phuamling akhat rui na sei ta gutna bam hei, rih, mi howmei tuang rih ramei, aniu rih kazat peyna nai e. Mi ta gutna bammei guay hei pastor karana rui rih sw ni de. Mi tuang simei bam guay khou tei kamei rui sa nthan guang ni de. Mi tuang problem guay kamei solve sw ni de tei nang ganlou puni the. Tabui nunc si nang rih ngammei tu ramei salou ni e. Nang ai ni sei hei zaucna bammei nunc guay, nang tuang pastor ta, nang tuang leaders, deacon ta, ramei tei nang tuang society, nang tuang department tuang leader ta nang karana khang ganlou e thei, nang tuang society tei nkhiam key puni, nsuan key puni. Ngammei tu ramei. Tingmei tingmei khou kapumtan suan key puni. Moses baanc suan keymei kum. Tiki nang ni na, nang tuang leader ta tei, sang khalou e thei, taanc khalou e thei, encourage lou e thei, nang tuang church kara gay ni lung puni. Aniu tuang church hei target nai e, nang tuang mission takei na bam tuang nai, mission and evangelism tw ramei, nang rui taanc namei tuang nang tuang project kha, aniu church nai ngammei na, mi tuang mission tei nang success sw khou tu e thei thu, nang tuang pastor rana ganlou riu tw tuang e. Nang ni Aaron le Hur tuang character tei, mi tuang kheiliak tina ni nang taanc gu ni de tuang e. Amalekmei ta Israelmei ni rih ngam kamei twmei zaeng khou rui cho. Aaron rui na, sorry, Moses rui na huayney ranna huayney na bammei ruc khou tei, Hur le Aaron rui na kabaanc puan khaloumei kum paan khou rui de. Kummei tu ai sei nunc guayna salou nimei, asei nang tuang lauziu gaanvpouc ta, nang tuang pastor ta, nang tuang support khou tei nang tabui tuang tha. Nang tabui tuang support sw bam tuang sei hei. Nang tuang positive khou zauc rey khou gaymei zat than nang support sw bam dai. Nang huayney na bam dai, nang tuang pastor khang, nang tuang leader guay khang, guay huayney na bam kan the, huayneymei ta meic guayna huayney bam tuang the. Nang sa encouragement sw bam dai, nang tuang pastor ta, ramh tei nang tuang leaders ta, katiu thaulou bam dai. Katiu thauloumei phaan khang, kalung tii kabiuloumei tuang lat nsin sa bam tuang ni. Asei phuamling khou pey ni nai. Pari ravsuai tei tu rey. Rav kasi tei mi twn tei ravsuai e ni. Taanv kha mi twn tei katina taanv suailou ni tei khou tei phu gut puni. Gaymei taanv azu 100 khou 90 tei tei chaklou mak tuang. 10% tei tei kaniw guay phu tuang. Heikummei maansei sw bammei tu Hur, Aaron ram mak ge tei tuang e. Encouragement swlou ni de nang tuang contribution, nang tuang khaloumei kiu. Hei na ramei nang sei nang tuang pastor ta, nang tuang leader ta nang respect sw bam dai. Kata chakhwang swlou bam dai. Kata gaklou bam dai, nang tuang pastor ta. First Timothy 5 tuang 19 khou zauc tei aniu guay how puni. Saramna sa bammei ta gaklou sa ta rumei. Tiki tu kalingna taanna bammei, sana bammei khou tei e. Pastor tu mi kum ding e, mi mphau tu kum bam de. Zauczihmei kasa rui na kata sa bam sini. Nchumhmei khou tei nang dingna kata sa gakloumei, protect swloumei nang sw bam dai. Nang kata regard swlou bam dai. Regard samei hei kata ning karuhloumei. Kamei ni Ravguangc tuang thau nteiloumei khat e. Kamei sa suai bam nuh e, mpang bam nuh e, kalun howsi bam nuh e, lungcsi bam nuh e. Ti kamei ta Ravguangc tuang thau nteiloumei e de. Nang mi khou na si nang regard swlou bam dai sei nang tuang pastor ta. Ramei tei katuang kaikhunc khang nang family khang concern swlou bam dai. Kanow kana guay ta nang phang zauclou bam dai. Mi guay hei aniu positive ta thang nang Aaron le Hur kumna sei Moses tuang, Mosi tuang baanc puan khou bammei ti kum tuang the ti tuang e. Kaikhunc tei khat si zauclou mak, kata chakhwang champou swlou mak, kata khat sini respect swlou mak, kata regard swlou mak, kata cooperate swna idea share swlana nang concern sw bam mak. Hei guay tei nang tuang pastor ta, nang tuang leader ta nang Hur le Aaron kumna kabaanc puan khamei mei kabaanc tei tha key le bammei tuang maansei nunc sw bam tuang e ti tuang e. Kumna zaeng khou sei nang pastor kai khou, nang tuang leader kai khou nang sei guangna family visit sw nang kalum chamlou bam dai. Mi hei aniu khat khat ta support sw karimei ganv khou rui na aniu rih ngam khang de ti tuang e. Kumna zaeng khou nang sei public khat swna nang tuang leaders kai guay khou nang nei khatna sini nang tatna kalumlou mak ge the thu nang ni nsuanmei nai e. Pastor ramei tei leaders nunc ni katuang members kai khou tingkum khou guanglian guangna sini guangmei the thu kakhou tei suaimei nai the. Guay guanglian kathumh khou tei pungu kanei kathumh na thu sa ngam mak ge. At least one na sini tingkum khou nang pastor khat sini visit swlou mak ge the thu nang tuang duty sw makmei the. Phuamlingmei sei khat sini nang pastor kai khou, nang tuang leader kai khou thuanc ku ding the, nang rui na ravsuina swloumei, taanc suiloumei, nang lat kan ding the, nang khang pe talou ni hei zu tiilou tuang ramei. Kummei tiki nang taanc suilou ding the de. Mi tuang thuanc kumei tuang lat sa sana nang guangna kalumlou bam dai. Mi hei aniu positive zat tha encourage swmei tuang khwan e ni ning e. Kummei tiki kan sa rui na negative zat tha, simei zat thang khang rana, criticize swmei maansei ni nai da de, nsu nraumei, khan lanmei. Kummei zaeng khou sei hei pastor gay ching bam ni, kalam khat khou ni nang ta zauczih e the, nang ta khan lan puni, nsu nrau puni. Tiki sa bammei guay tei kaling dai twmei thu public guay nangniw thayna sw khang nai e ti tuang e. Asei hei nang ta zauczihmei mamamei kalam khat khou rui na kakhang post ti ti mak na ni, ramei tei kakhang leadership part ti ti mak na ni, pastor ti hei nsu nrauna sa bammei maansei pey nai puni na. Deacon phung ni e di kata deacon khang propose sw ti mak na pastor ta gaymei na nraumei tuang church pey ni nai. Kum timei zaeng khou rui na Paul rui na Timothy khou hyloumei la nai katuang e, Timothy 5 tuang 19 khou tei. Kalam thay nthanmei ganv nei ganv thumh kazauh mak ge thei, ganv thay khat ruc khou, ganv thay samei elders, pastor, deacon, nang tuang phuamling tuang leader guay ta the, ganv thay khat ruc khou phungc guangmei lat tei laa thau riu tw sa e. Kalam thu sei aniu khou na ram na, Paul tuang ganv khou, apostle nunc tuang ganv khou ne, heikumhmei mpeyna pat timei za the. Pastor tu thay mak bam sa, tiki zauczihmei, sinui mala nimei rui kalam khou sina ra ta bammei. Mi ti tei phuamlingmei rui lat theina, lana taanv thau riu twmei kamei samei e. Kalam khou ganv nei ganv thumh witness sw o, si chang ning the, kamei taanv suai chang ning the, mi khou tu guang tang mak tang ning the, twmei twn di thu. Nang tuang pastor ta charge sw thiu. Tiki mi zauczihmei rui na, nsu nra bam mak khou tei nang lailualou riu, nang tuang phuamling bak puni ti tuang e. Kabang khou rui na, discouraging word. Asei phuamling khou mpeyna aniu phuamling tuang leaders nunc ta sa katiuloumei phaan khang, sa karuhloumei phaan khang, si sini, guang tang mak sini, nang gay ding e ni thungc kuloumei tei tu Pharisee de hei tei sw tu ramei. Tiki thu aniu gay bam ni, si bam ni, asei aniu rey rey bammei maansei public nai e ti tuang e. Mi guay tei thu nang tuang leaders nang sei, pastor dei nung, leaders dei nung nang sei support swmei ramei ti tuang e. Discourage swmei tuang laa kang khatni salou nuh mak ge, lungning tii tang khinmei la, tii aliau keymei tuang la. Katinna kakamei taanc suaimei bam sini, guang tangc cham mak ding sini, lat gaymei tuang zat thangc rui saloumei ganv khou, mpeyna kha lungning khou recharge swmei. As, ai hei taanc suaimei ding the tiki kaniw ata taanc sui ran dat khang kaniw laa ni twna khwan ning the. Meic rana mei kamei ta tii kaluan lana, meic rana mei zak lana, mi khou tei na pumtan kathan la dat puni na. Tiki thu lungning tii tang khin pi la, nsik pi la, nsu nrau pi la, usit thau gay bammei tuang la nang sa kan e ka tho. Kalungning khou taanv bammei guay tei, taanzih hei, taanzih hei hei na nang kadambuna tina phay suiloumei. Horeb ching khou Israelmei nunc guay rui Moses ta, ntauh put ta, tii kapiak kamei tei kum, phuamling tuang leaders, phuamling tuang members nunc guay rui katuang pastor ta mi khou tei tii patmei ni mpeyna nai e ti tuang e. Negative tuang support rui na finding faults. Katuang suaimei twn tei tabui twn pat puni bo. Phu gut tuang, phu khang sw bam tuang. Laka khat na si sa malou kamei tei tei. Ramei tei, nang hei kummei tuang khou tei kum swlou mak kan tuang e. Phu lana suaimei twn tei na, gaymei twn guay tu zauc samlou tuang. Heikummei aniu khou phuamling khou mpeyna nai e ti tuang e. Kumzaeng khou sa hei nang pastor ni mei de, leaders guay ti ni mei de, suaimei nai bam nuh e. Aniu khou nsuanmei azuh nai bam nuh e. Kumzaeng khou Matthew 7 tuang 1 khou rui 5 khou samei tei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na example swna, kamik khou thingdang naimei tei thay makna meic kai ram khou nrau kiakna naimei ta tei how bammei nunc, nang ta takumhmei maansei cho twmei thaymei na. Tiki thu pastor tuang nsuanmei twn tei rana nang mik twnna zauc khang. Tiki ai rui sw bammei hei mi Christian rui na pastor khat ta, katuang member khat rui sw nimei tuang dai nang kakhatlou mak tuang. Nang mik khou naimei tuang thingdang tei thu how mak ge twna sa e, Jisu Khrista rui samei. Tiki meic baihmei tuang mik khou kakiakna naimei tei phitna kalou bam tuang. Mi kumhmei tuang Christian tei, namni mi kumhmei tuang church member tei, tabui nungc sini, katuang pastor ta, katuang leader ta encourage swmei ram mak ge ti tuang e. Kumzaeng sa nzianmei nunc guay, phuamlingmei maansei nunc guay khou ai rui na katiulou nimei, salou nimei thu, phuamling hei kapumtan tan khou tu the, rih ngam khou tu the. Asei nang tuang pastor rana ta ganlou riu, nang tuang leaders rana ta ganlou riu, mpatlou riu. Moses, rav kalumna bammei ganv khou Aaron le Hur rui na kabaanc puanc khalou tina, Moses rana rui na ngam makmei kum, nang tuang pastor rana rui rih ngammei tu ramei, nang tuang mission guay ta success sw ngammei tu ramei, nang tuang church tuang problem guay ta solve sw ngammei tu ramei. Kummei tiki nang ni kakhou idea suggestion gaymei tiilou tu, encourage swlou tu. Mi kum khou rui nang asei nang tuang church tei kara gay thau khang de, rih ngam khang de ti tuang e. Kummei zaeng khou rui asei phuamlingmei nunc guay khou salou nimei thu, aniu leader nunc ti hei support sw chuyna sw khang nai e. Phuamling, aniu tuang phuamling hei rih ngam khang, aniu tuang mission tangc guna bammei hei guang tangc khou tu thu, aniu, nang tuang pastor kha, nang tuang leaders ti hei Aaron kanei Hur kumna aniu meic guayna support sw chuyna sw ngam khang nai e ti tuang e. Rih ngammei tei Moses tuang kalummei paan rui e. Khatni Aaron kanei Hur rui na support swna, Amalekmei guay sw mut maksan puanc khaloumei paan khou rui na Israelmei nunc guay rui rih ngam kan tuang e. Aniu ne sei hei nang tuang pastor kha, nang tuang leaders kha, aniu encourage sw khou, kalungning tidailou khou, simei tuang suanmei azuh nai bam se kamei ni maansei ding e twmei tei kuaklou lana, aniu kata tina pumtan tii kalualoumei tuang la, lungning tii tang khimei la ram makmei. Pastors swmei tuang panty khou, pastor life twmei tuang panty khou taw aniu dang khou nai bammei tuang picture hei zauc de how puni. Kalam mpeyna khou pastor si angle guay thangc rui na sei hei guang sw bam tuang. Kummei tiki nang pastor nang na nui rim, rimna nui ni de, twmei tuang picture e, mei aniu thei khou nai bammei hei. Kummei zaeng khou sa, nzianmei nunc guay, nang tuang pastor ta nang nzian ni the, nang tuang leaders ta nang nzian ni the. Aniu support sw ni de, aniu tuang ravsuai rui, aniu tuang sendui selan rui, aniu tuang kheiliak rui, aniu tuang lasa lusuan rui. Kummei tiki Moses ta, nang ra ni de, nang leader tiki nang rih ngam mo twna paklou tei tabui nungc si ngammei tu ram e. Aaron le Hur, kanei rui na lungning khou thei ni ring ni sw khalou ne twna sw gutmei ganv khou Israelmei nunc guay rui na Amalekmei tei ngam kan tuang e de. Kumna mi tuang bam zanc tei rih ngamna Ravguangc rui study-mei tuang tanv dai taloumei tei ningtowna bam khang Moses rui na mi tuang bam zanc tei Jehovah Nissi, Ringhpouc hei atuang suang phey e twna mi bam tei linglou lana meic guayna rui sei hei Ravguangc khou ngangloumei, katuang leader ta support swloumei, huayneymei tuang maansei rui rih ngammei twmei ta meic guayna rui ningtowna bam khang Jehovah Nissi chuloumei guay khou sei aniu Aaron le Hur tuang kheiliak tei aniu khou nai, aniu nei leader ta support sw chuyna sw lana mi tuang Jehovah Nissi, the Lord is my banner, Ringhpouc hei atuang suang phey e twmei tuang lakang tei aniu ni sana lwmmei tuang phuamling guay sw khou. Nang ai asei Aaron le Hur tuang panty kheiliak khou lwm mak ge the. Asei nang pastor de sw nunc sa de, leader de sw nunc sa de, nang support sw mak ge the tho. Mi tei nang muang khou na khou nang sei pastor de sw bam tuang de, leader de sw bam tuang de. Kumzaeng khou rui aniu meic guayna Aaron le Hur khou tuang kheiliak tei sei aniu para, aniu meic guayna zaucna laalou lana, aniu nei leaders ta, pastor ta support sw chuyna, Israelmei nunc guay rui Amalekmei ta rih ngammei kum nang tuang phuamling tine tabui tuang rih achu guangmei guay ta aniu rih ngamna lwmmei tuang phuamling nunc sw khou twmei katiuloumei tuang the. Swloumei guay khou Aaron khatni Hur tuang kheiliak tei naimei sw kani tho. Amen.